Chiering'Ana asemarago ya rero nonyambari abagenda kubori gore amatera nyasaba sesenie nane tubariganetie ase studio ya Voice of Victory asoko morora kobwa mano mo director amona abatenenerete elinde aria sense mumoino seminero ine babarobereria matera inubiya nande asoko record amone bipindi binde kerumotagete biso asembeo Pastor Lamech Onkware barimo kwerera abana b'Nyasaye bamurwarire nabona arenge gotebanga Nyasaye itunumia nense mobono ne yaitukibarwani kwetu Nyasaye ro kolironsi robe lyonsi amaya sole nyona abana okoire nyona omungina okoire nyona omugako okoire nyaniso okoire nyona egisemi okoire nyona obolemo okoire ense mone yao etigareti ikiagara wetera ase Chinguru cheitu ntu abanyene ntu okonyara kubwata amachika Nyasaye ense metigareti neringa no kweru asa monene ikiagara igagotebanga obekira amachiko abeira abere ichiko litangani mwancho moneno kobwa mono ayo monyene nande omwanje kobwa mono ase omoyo obwensi nakera egento ineli chiko kobwa mono litangani amachiko ikumenya sae agotoka soko nganya emerongebere kobwa mono ekefungo gochakerekemo limo bakelia kane abekirwe koba obwamate bwa na Nyasaye okuna kogo chikanga mwanje Nyasao uchika kwa gatano mbaka ogochika waikomi no bwamate bwa na mwanya bantu aye iso na nyoko mokamumura amo nense wetana ine igo nyuma totara saba anagalinga muigore ti bibiri cheito asegeta yoko nganya merongevere igo lero intagete ko baorokia ogo sesenigwa tokonyora ekero Chinguru Chiering'Ana chigoto ali baga kubwata amachika Nyasaye elima ase elimo ekiagara wetera Chinguru cha mwanya bantu ntokonyara ne bantu akwa ne bantu arwara ne bantu abamoyo igo tore ababwi nande gwetani ababwi igabana banyasaye asenjerenga buneyega lero nkoligerere tore kubwamono obwamate tobwate amona Nyasaye ito wetera ase ogochika kwelitanga nimbako wakane lero ngokwanera ogochika okomogoka nande mambiende nkwanera okonde antegete togende ngora tororenga mbuya Kinyasaye bwate amone katiba ya igoro asinge njogo twara omorembe gosaba tore omonene watorusira mugondo bakwe nyuma yo kulia wetere bigeri nyuma kubwa mono yo wakwa na makombe ne myoro nande gotwara kubwa mono amaota sama boko asinge njogwata betenga wetera asibigeri ngamuragiri biamona asinge njogwata ire meremeyo ao monene twango sabango buyabwao boto isane na batwarenge kanisa lero monene biamona asinge ncho buyabwao no goseseniwa nanda asinge njokwa begeteri tukeri ga asinge ncho goseni mwanya bantu monene nango sabanga abarwarira abakwerere abatagete kwengenta abatagete kuita abatagete kuita abande nango sabanga Chinguru Chiering'Ana chibarobye kubwa mono tomenye obugima boetaneti ekerengo yokorengere kwa mwanya bantu secretariat Yesu motorio ito amina abana banyasaye ebibilia bonte biga okonganya 20 ebungo byaye ekemo katiba entangani yegoro iyewe chikolenta omolemba asenka ntwaroche kubwa mono echuma yaeta muna oyo minto Paulo agwitwa nabakwani bekanisa bakomwira ase serikali asenge encho yogotenena egento tokoroka okobokiwa the resurrection ebyombe byalenge bibere abasudukayo amo n'abafarisayo balenge kubwa mono komurwania oyo chete gotoria umosomba Nyasaye no moyiwa abantu abanga ase chifamily bobwata amanyi ngama bego kiasa bamwabo lakini timanye tie birengeri byo mwana oyo yiga ekereigwe kamonyo nga Paulo ngo itware akaminyokia mangana lyo jase Paulo akagenda ase umugambi gwenga kielia agateba mangana onsimbaka Paulo agatole bogima bwaye akarae wakabaga kyakara randia abantu balenga kubwa mono bakura asinge nchekene barandi balenga babekire gisumu n'abasabato n'abachumapiri n'aba Islamu asinge nchego tebekene igonkelinga
korende nyasaye nabegeta abantororo bakora abegera bakora menta abantu ba nyasaye libaga onye komanyete muroberionde bwensi ya serikali onye komanyete muroberionde bwensi ya school muroberionde bwensi ya nyagitari muroberionde ya family umuntu takire goitwa gusari ubogima bwa yasinge njekene Tori omonto yokoli bagalire tona kwemuke Biblia nene tona gotera tona kwero komurai tona gotagana ngomo ikoko bwatire ko tora irali baga ligiya buno moiwo Paulo asenge njo ye report ya ruete eka oyo minto Paulo libaga kora arandi yake igonkelinga ekene gego kwanwa abantu bagosiria magima nande nkelinga asetayese yere amanyinga atari goiteka abana banyasaye Manyinga Yesu agaiteka so musaraba asenge ncho yekene asenge ncho ingawo omochaka nondi arengo lingana ligali arenga munenya sai ne lingane liganya sai bye ko monyene wetera asenje renga buniyiga obugima no bwarenge ime ande tayo turanyoro botamiro ebe neji kanisa ebe nero ebe ne saba sacha baito ebe ne saba kungu baito ebe ne saba iburi baito ebe ne saba ntaba ne nababwatebeza Tatiga ase Chinguru Chiering'Ana oyore Yesu bweko manyene Yohana eyemo abana banyasaye amangana ya igasi cyuma musi ya rero tigago seseni asinge nchobu ya bwanyasaye igo atuwanyorire iga Intubwate katiba ya serikali iye wetu na bunge yabekwa omuuri amo ne president nande mwigo igoro ekarosie katiba asegetabu kia okonganya 20 kefunge kemo mbaka ehungo byaye oisekoligere libuya lero igororore ehungo 15 bibere enero katiba ya igoro yabegetwa omuuri amangana yayiga wetera asichinguru cy'umusaraba kotora bababui asogotenera samachika yayiga liro ntubwati obwaba bwa makweli tubwati obwaba bwa marwaire ntubwati obwaba bwa babisa ntubwati obwaba bwo itona gokwa igo lichiko litangani Nyasaye aete mwanya wanto lirale ntobogima no nyama kweli karoro turamenyake neri chiko ligotebaiga okonganya 20 ebungo byayekamo Nyasaye agakwana mangana aya onsi ogoteba ninganje takosoma singe njo Chinguru Chiering'Ana ninche omonene Nyasawo oyo koruseti asense ya Misiri asense yobosomba. It is a part of introduction. Korua ekatibe yeiga nigere ko bwamono utatu mutakatifu the Trinity tata omwana no moikoma chenu wetera asenchirenga bule yeiga bono nkworokiale Nyasaye agakwana mangana aya onsi ogoteba ninche omonene Nyasawo oyo koruseti asense ya Misiri asense yobosomba igori chikori tangani yebotebanga toba neti Nyasaye chinde otatiga inche abana banyasaye abana beru botinko bariga asama ngana yayiga nando manyere iga the bigger the responsibility nande ko bwamono buna weikerero bo Kristo bwao ebe wasare kanisa kwa batisirwe hayabono ogo bwatari bagali nene ebe kwabero morandia ebe kwabero mulisia ebe kwabero mokatekista ebe kwabero moteria. You have been given a big responsibility koraliyo boroti bwakale nakale nekina nabokere onya togo kwana kubwamano ekene lichiko litangani toba na Nyasaye nde tatiganje Musombo Nyasaye okorokwa kubwamano oyo minto Daniel nere komonyora tole buna twanyora Joseph kubwamano buna koirwe chera ntuakwane tamangana yayiga asenge nchate nene tekene oyo minto Daniel okowe wobonene. The moment I wobo nene abana banyasaye mogoti mokachi mapiri chuma mosi chuma nondo tareko enda kanisa akaiwe mere menene oko temuga chakoro konene mono yamangana yagotoka nande esa namu yakarawasigwa igonkelinga to bana Nyasaye nde tatiga Nyasaye biye ko manyene chi family chinyenge cyabunekire chi kanisa chinyenge cyabunekire
abana banyasaye chini institution chinyinge kyabune kirase serikali asinge nchabantu bagote abanga tiganda abeke bibirinse roikondole tiganda akora ko bwamano korandia tiganda akora ko bwamano amasabo tiganda akora gotera na liora ndole ebiragenda anyala ko bahingo gokorera abana banyasaye togote biguga omoruoti okwa Daniel yobonene nyuma Daniel arekananga no muntu gwengenjo no muntu mosomyo Biblia no muntu orenge bwamasabo tali omuntu webitina tali omuntu gwenda mwamu Nyasaye akamwimukerera igoro ebungo bya birenga Daniel ibere ebungo 16 nora monenche abana banyasaye nonyankuru alia nkororera una mwasa bakobwa mano ogotera uko nyegenete nga television ya Voice of Victory neche babeke gosene ko babekera egotera kwino ande mbiyamo na asenge ncho yo korenta matera yanyara ko bagakora liburuti bwakale na kale Daniel kobwa mano ibere ebungo 16 Biblia nigeba ontebya amangana akobwatia abana banyasaye amaisane nigere ebunge 25 kemo elio Nebukadineza omuruoti agatuga mainse akaumama akaorokia amasikani ase Daniel the moment era toke nganto bwati Nyasaye chinde abantu mbanyara ko bago ikaransa ase tole batu amasikani akabeka marua yensa akaumama aka Daniel ya masikani agachikanga ekenwanso na ubani biruwe ase Daniel na asinge nchakole mereme Yeremia omuruoti aga David Daniel bana banyasaye ekene Nyasaye oino aikina ikira 47 na akira 46 omuruoti aga David Daniel ekene Nyasaye oino nere Nyasaye ule igoro bwechi Nyasaye kyonsi ngakyo gochika koli kandi batangani whatever toba na Nyasaye nde tatiganche oyo minto okorokwa Daniel ekerate na boronge umugambi bwenga kieli iko ekanisa abarandia abakristo nabo bwento ko bekerole gukia serikali tali serikali bwento ko ba ekerole gukia sekanisa abana banyasaye ekene Nyasaye ino nere Nyasaye ule igoro bwechi Nyasaye kyonsi na omonene bwabaruoti naende nere okomanora obubisi na manyiraya ekiagaraye kwa manorere obubisi obuiga ekanisa nere bweneret aba Kristo na bweneret aba randia na bweneret aba lisia barana bweneret taliye ense talia bana siasa bakorabia ekanisa ne kanisa ekorabia abana siasa ne kanisa ekorabia ensa ekiagara aye kwa manorere obubisi obuiga ekanisa ya iru obubisi obonene monosa ege siekebe ekanisa ya baire imasa serikali ekanisa ya baire imasa siasa bono turi komanya kobwamono oborabu no bobisi boigoronga ibore kwa mano rero bobisi oboiga oyo Daniel elio moruoti aka Daniel ya masikani amanene nebyegwa ebinge binene naende akamobeka akabomugambi gora soro gongo ruonsi rwa papel na omoteneneri omonene igoro yabangaini bonsi ba papel abana banyasanta etemuligereriga asinge ncho yomto Daniel arenge gosoma yomto Daniel arenge gosaba yomto Daniel arenge gosoma Biblia yomto Daniel arenge gokora ebire ebironge akamobeka gotenenera orogongo rwa papel agatenenera abantu bonsi obonga abangaini the prime minister ebunga 48 Daniel akabori Nebukadineza nere akabeka Sadaraka na Mesaka na Abednego bakababa nene igora sa mangana orogongo rwa paperi kurende Danieli akabera ase nyomba yo muruti muruti abana banyasaye ekero koramaya igoko ba promoted amangana igoro ekero koba kubwa monomuya ase serikali omuya ase kenyoro you will be promoted igoko nyora kubwa monobu ya bwanyasaye bakorekana bana bali be university bana bali muri secondary abana bali muri primary abana bali muri mase egento tokoroka Illuminati abantu bakuri gikibese igoko nyoranga nayo korusigunga into bobisi bwoigoro inta kobwa mono oborori umongino uri asekenyoro ngakikobwa mono okora bana komeka Nyasaye na akore bikona asore
lingana tuwakwanira lero abana ba Nyasaye tobona Nyasaye ndi aba murabekere babe kwasobora otyo boiga ani abantu bande bunaliria oyo minto Paulo aretwenda mwamu akigoitwa ataraiki ukotini banacha n'amagoro n'amaiso barusiararo na omuntu lenge omurai bwekanisa asenga gatanga hakegentekyo kinse hakegentekyo amaino ke kugochiaria omuntu yago tumia bana ba Nyasaye tegamba tebinga amaramo chindu minchiro chire kanisa umuntu kubwa monakorama abantu amangana marito lakini gago ike sabato gago ike chumapiri gago ikakobwa mono chuma umuitebere umugako kwana kobwa mono sipurano buno mongina ekera ni garo mochenu na asachenu asiri tukelio umongino kwana pesi buno mosaja yani abantu bali ro bakwega sacha mbata etiko abasacha bakungu mbata etiko abakungu asenge ncho yubo Kristo lituke limo lyoka ebintu yakorekaneta abana ba Nyasaye ekera babeka sorogongo rwa papel akainyora ko bwamono ababako bwatia ase ibungo emerongene na kianda dani yakaboni Nebukadnesaro nera akabeka sadora kana mesa kana Abednego bakababa nene igora sama nganoro gongo rwa paperi kuri dani yakabera ase nyumba yo muroti prime minister abana ba Nyasaye ntagetetwe boriga abasikali nkuri kubali abali munkuri kubali abantu nkuri kubara abanene igona acha boichana sana abantu bachandekire batageta abana bali kubwami batageta abana bali kubusigari bali kubwalimu lakini tigamba tebiga mu Kristo tayora bakonye abantu batageta 1400 kuri kubwami kumuke bunduki achigoitu naende kulikubo sigari ko bwamono bwechingiti cyoro sana kulikubo sigari ko bwamono bworo sana abantu no bakobori siningeri 1200 ne serikali noere lakini iko bako bakanago cyakera ko ryo monene mbako yomoke serikali kabira kiya bana ba Nyasaye abantu bikaranze taroro abantu bagutimoka chumapiri bagutimoka chumamosi abana gwebi Nyasaye ko bwamono abantu bagwateme cyando babori tukaseri tuko aba murabayiga ekero mito Daniel yatigara aria ikuru akababeka ki province elinde na baro bakole Yeremia imere mokyo gokora ko bwamanekere ko abero mu Kristo ase serikali ase sukuru ase nyagitari ase ko bwamono inchirende yonse mbaka ase kenyoro nkoro kyole ogotimoka kwa chumamosi nkoro kyole ogotimoka kwa chumapiri ko bokwenyencho aiga Daniel iseto ebungo ko bwamono ekemo bono abantu mbaro babwatenda mwamu unababwatenda mwamu gochi asengo aseyo minto Paulo bakarigere linga aye kwabekwa anene ko bwamono ko be prime minister aye kwabeka bamurabona baro bakole mireme miyanga Nyasaye wabekire ndorole gose motoboye yani ibinte bisini ni omuntu gikobe ko borisia omuntu gikobe ko borandia omuntu gikobe ko modicon abantu batabanga tigataro sendoke yoro mwakoyo wakwa okurwania kanisa wakwa okurwania abateria batairia abana ba Nyasaye kwanya n'ekisegi kindoro engaki yawo yaera uragire ne family yawo ebintu byegoro buna twaso amatayigora na dabu na biu bana ba Nyasaye to ruomorero mwao gende kanisa onye gwatigira amarua onye gwatigira obotomani tariko genda rokungana n'abanyabibe Daniel nere ekereko bwamunabe gwense menga buneyeiga asenyenjo yokorwanerera bantu mbatwara Nyasaye kinde kyonse abantu bagatwara ndamwamu nora mona nche Daniel sateke funge akemo tosome Nebukadnesaro omuruoti akarosyo mubwekano korwase edhahabu obotambe omubwekano nigo bwarenge obwamaboko 50 nomo ine sanamu yarosiwe inyore ogochika kweri tangani tobana Nyasaye nde tatiganje nobugale bwaye bwamaboko 5 nalimo akayotereni asinze omwe yadura agwase orogongo rwa Babel korra tuliko bwamana bana ba Nyasaye mbarenga barate nene ekero amahaki akobori wambarwa bakuburandye bwasaira abantu bakurwa maki elinde mbe ko munyakerugo elinde mbe ko mo secretary nkore ikigamo na keria moko inyorange Biblia wataranga bamura baba banigo bambete
kombeka ko bwa mono kolende megondo yemesabibu ngati mondi geli asinge ncho nabero mu mwamuti the moment yokwaiwobura ibwe serikali okwaiwobura ibwe kanisa manyanga nugo seni gosokoragererwa abana banyasaye aiga esa namwe kabe kwa sense yarengoro kuduro asoro gongo rwa Babel ingo ko bwa mono otagire Daniel Eliomoruoti Nebukadnesaro agatuma abantu basangereryamu abagambi abanene boburuoti bwaye n'abagambi b'ekingongo kyaye abagavana n'abasemia n'abagachi b'ekikungo n'abagambi ebina na abamanyi b'amakiiko n'abanene bande bonsi boburuoti bwaye abo bonsi nigo barangeretiwe aso watanana nagosemia nagosesenia wekano olya Nebukadneso omuruoti konyatenenirie abana banyasaye lichiko litangani kubwamono lyegoro lyabutoiro lyagalire mechando yabeera ase chiserikali chinkana ase institutions ninkelinga abantu batore kinyasaye chingao aiga bakarangiriwa omubwekano ugateneniwa kubwamono olengo botambo buna batabiri amaboka yo elinde bayosesenie abana banyasaye nakyo gosesenie abantekera batete kuri ko bosigari naye kubwamono igi ata abantu bawo nirya marimo bahire kibese kwaragereriye nka yawo akera abantu bakuri kubwarimu kibese renga kwasangereriye umuntu n'umutoka mubura ko mutaka ohonirimba kagesona abagambi inki mwakolera abana banyasaso kurwana kintakana n'ababuraka na kurwanira abataka abantu bari ikire mbari kubwamono barabobisa ngokorare TS ngokorare county ngokorara segete onye tobwati besa abana banyasaye yatebekana asomo gusinga uyo tabwati omwabo nomonyete bunego teba oira nankata bwati kende yonsi igonkiringa Nebukadnesaro agateba ngomo wekano yoseseniwe lyabagambi bali abanene n'abagambi b'ekingongo n'abagabuna n'abasemia n'abagachi b'ekikungo n'abagambi ebina n'abamanyi b'amakiiko montegera abana banyasaye igonkoligereriga nsome tindusi kenda ase Biblia ngago komenta okomanuka igo pose go korusya no ruseri wensemo yasoburo tubakana nakare go komenta naye no menterwa makwara ase Biblia n'abanene bande bonsi bensi elia bagacha bagatenena nagoseseni omubwekano oli omuruoti Nebukadneza konya atenenirie amaena abantu bonsi pibagacha bagastenena so mubwekano olya ekero batenene bosi bwo mubwekano olya omurali agakeri ogiri nene akiagoteba akabora inwe abantu bebisaku byonsi inwe abantu bebisaku byonsi ineri ogiri kubwekana omurali agakeri ogi abemenwa yonsi mwachikirwanga ekero murayigwiri ogiri ebitureri nebye birolya namakano ao namarandia namariogi akera amatera woika motuga mense musasimo mubwekana bwedhabu oli Nebukadneso omuruoti atenenirie aiga kubwamono mbali aboba ingati mosasima nyasaende kubwamono kubwanche ebungo bitana kemo montonde bwensi ora otatugametie na kuma maso ko yosasima elio kegima awo narutwase eliko lyomorero ekebemberi anamanya mbara munanche asa yekera abantu bebisa kubyonsi na bemenu yonsi bayiwete lyogire bitureri nebirolya namakano nao namaryogi kera amatera bonsi bakaba bagotugama nago sasi mumu bwekano bw'ezahabu olyomuruoti konyatenenirie abana banyasaye egento gyakolekanete abakrista abange abantu bakagunse gusesene mu bwekano olya nande ko yosasima egekone ebungo bitana bitatu abasanyi bali batatu batani bagoserwa sogo tayiwera lili bonsi bagunze omanyete nabora anyole ko bwamono enyasawo bwate
no mukungu gete momenyata monero motomani no mosata gete motene momenyata nera motomani no mwise gete no mumura gete momenyata nero motomani asinge encho yebesa asinge encho yegari asinge encho yobunda inki keria kobwa mono gotugamera inze gwasasima abana banyasaye igonkelinga bona abantu bande abakaridayo bakagenda bagaswera abayahudi balia bagakwana bagotebya Nebukadinezari omuruoti ayo omuruoti okikale omayeta abantu abagankina babi bakora tabanga yes madam niko bagotebanga omone noito bagukwani abantu kobwa mono namaboko babeka amarunsi baligerere kobwa mono elinde kobwa mono kwego omuntu yabakorere buna batageti ebungo 10 ayo muruoti niwo kwari ugo chikanga kero omuntu koiweri ogirie bitureri nebiroria namakano ao namarandi namariogi akira amatera wikatuga mense na gosasimo mu bwekana oli bwethahabu naendenga omuntu nde bwensi otatuga metinda kumama asoko yosasima oyogo ikaru tu aseriko lyumorero ekebemberi bona barentiro gosoerwa buno gosoerwa barenterete oyo mento Paulo asoborandi bwaye asama chiko 10 ntonyole ko bwamona abantu baranyara ko abako yarwania asenge encho yogo salia ebibilia nyasaye asenge encho yogo salia abarandia asenge encho yogo rwania balia batenene kene asama chiko 10 ebungo 12 bono mbara abantu bande abayahudi abuwacho orete gutenenera mangano rogongo rwa Babeli abaswahili Sadarak na Mesaka na Abedinego ayo muruoti abantu ababachayira amachiko ao baraboti bari gokorera kinyasaye kyao gosego tugamana koma maso gosasimu mu bwekano ore bwethahabu ayegwatenenirie amasoera agaswa chikanisa amasoera na mangaro eserikali amasoero na mangaro ikenyura amasoero na mangaro roro nande gogoseru korengana no kwigena kwao no gosasima kwao gaba muraba gasoerwa lyo muruoti Nebukadinezari akaboneke lili andege tindi asenge nchogo soerwa ebungo 12 agachikanga Sadaraki na Mesaka na Abedinego barentu asale naba muraba lya batatu bakalentu asobosibwaye Nebukadinezari akaboria inwe Sadaraki na Mesaka na Abedinego ine nekenenga inoti muri bakorera kinyasaye cyane bana banyasaye montegera buyasana ali amesase muri goseti muri gosasi mumu bwekano lye bwethahabu na tenenirie ebungo 15 bono mobange ekero mura igweri ogirie bitureri nebiroria namakano ao amarandia na amariogi akera amatera motugame inse mumame asogo sasi mumu bwekanoria na arosirie abamuraba igabagata igunga bono wekaba umamense elinde banyako abagosasi mu mubekano yo ainaro arabe buyase muri kurendonya timo bosasi maliro lyago kegimago ikamuru twase eliko lyomorere kebemberi ngangende gokora abana banyasaye inkyo bosasima ine nenyasaye ereri eranyale ko batoria kurwase amabokane Sadaraki na Mesaka na Abedinego bakairane lyomuruoti bakamotebya aituranyora abasacha banga buna abaseji kanisa aituranyora abakristo banga buna abaseji kanisa aituranyora abasikena bamurabare ase ekanisa enjerenga buneyega Nebukadinezari titokane tigo koirane lya igoro ya manganaya ebungwe 15 ayo muruoti nyasaye ito oriatago korera nanyare gototore kurwase liko lyomuriro ekebemberi na kurwase amabokao kurende nonya tago chego totoria kurwase aye omuruoti wekomanyenga intwetito wanja wakorera kinyasaye chingao gosego sasi mumu bwekano bwethahabu oigwatenenirie Chinguru Chiering'Ana bana banyasaye libo nankobori bono iga nkikobwa mono nyasaye kyogosasima no musacho kobwa mono litukurie sabato eliogosasima lya arengeri ronge ogokonyoma kwa makora kanyasaye gwasalia ogosasima kwao no musacho ekera konyomire kwachaka konyomarwa wacha konchinya kinyasole wacha akakobwa mono koye kamarwa
nki omosacho iso na nyoko no mo pasto abana banyasaye inki ko bwamo norocho tangane timotwe na kiyekoro kwenya saye asobugima bwao ebina bibya tago ile family na bibya tago ile kanisa asenge nchaba ntabange mbali goterana Chinguru Chiering'Ana bana banyasaye ogo chiko gotangani asege tabu kalijo ko nganye 200 gochakere mo mbaka 2 to abana nyasaye nde aba muraba gatene na boronge inki gose ndabatebye nyatingo tigeraiga inko batebye ndekera bamura bali barutu aseri ko lyomuro inki kiabete neba kubwa mono onye togotene na boronge onye togo chigotenenera amachikanya sae togotenera katiba ya igoro nebantu akwantu abamoyo Entonces ni wabana manyasaye ntoto origesaku nande kubwa mono ntoba abantu bararigani abanga asoboro tubwakana nakare ogosaba kwana bocha asemole noko iga ekera to kogenda kubwa mono lituko liko bwatia ingatoba tubwero sana mwende yonsi nti kwerose iri abana banyasaye abantu abange babwate binyasaye nabako bwa mono ba nankoro gunde babegete kubwa mono ebintu gesieri abantu kubwa mono abana bachi gokora matemo umwana okori gwebikone osibigwa engombe yagenda liyewe konya mambia batacha amacha alinde banda basibya abana ebigokoro mwana weta matemwa abantu basimegete ebintu mugondo amauga ngakobwa mono mbisoywa abantu babegete kobwa mono abana babeketa abana amauga ngakobwa mono mbasi ari ebiri kanya sai kyo wata sobugima bwao abana banyasaye nanko basabiraiga ekero turarigereria somo saraba ekero turarigeri Chinguru Chiering'Ana nebo munya bibiri narase kenyoro nebo morogi narase kenyoro bintembi kunyara ko bigo ikase bigo gokuna yasao itago sesenie tomanyanga ko bwa mono botamiro no abo bweka somo saraba obotamiro no abo bweka somo nyagitari o maneno ole yes obotamiro na somo tongyo ito lirolie family ne bwenere lirolie nyagitari ne bwenere lirolie chisukuru nji bwenere lirolie serikali ne bwenere ebinto bigokolekana muigweta abantu bakale gotindo ko Mombasa na asenge ncha abantu batigire ogwanja kwanya sae bachakire wasase matinya sae chingao basasi mire chibesa basasi mira barandia ntori ko barandilinde mocha asetole atoko barandili muri gelia somo sara moche gotoreka nyasawe itaba sesenie otarakwa otararuara orama korro monene mirimo ase okumosasima erebuye ko manyene. May God bless you as a retalia Yesu gosaba tole bono omonene tatu mbiyamona senge nchego to amachikabe lichiko litangani ne lidia kubwa mono obwamate boito amonaye inga to bwancha sechi inkoro chito ne mioyo yeto na kirege ntoto bwate ochiko gotangani mbako ochika wakane ochika wakabere no bwamate boito na mwanya bantu monene tu ango saba kubwa monekere to agenda sense meyiga ebinto byarentiro kurarigeri wase family mbake serikali na se tomenyete birusi waroro elindo gosino kwena na sinka chito abakwerero monene abaruwarire abanendenchara nobugima bwako ngira sense yetu ya Kenya tu ango ko osaba monene kora anjo tu egerere biyamono yesa asinge nchoro muya ande biyamono asinge nchoro botamero ilieta lya oli bakwe asireta lya Yesu yoro motorio ito amina. Pastor Lamech Onkware namba yana yeseminare yo 0710 711 471 Airtel 07344898 year 523. May God bless you. Kurwase station, your television, your voice of victory. God bless you.